Merak ettiniz mi köpek balıkları neden bazen su altı mağaralarında mola verir? Hadi öğrenelim. Köpek balıklarının nefes almak için yüzmeleri gerekse de bazı türler su akıntısının onlara yardımcı olduğu mağaralarda dinlenirler. Bu, köpek balıkları için bir spa günü gibi. Bu mağaralar güvenlik ve sürekli bir oksijen kaynağı sağlar. Harika, değil mi? Daha fazla havalı bilimsel gerçek için abone olmayı unutmayın.